Isa, ni bula, ni bula, mo bula vinaka na veivuvale, na mo vakarorogo tiko ena bogibogi vinaka ni levu. Sa koro tiko na veimama ni 8 ena gauna mai Viti. Koro tiko na veimama ni 5 na bogibogi lailai mai Korea. Au sema tiko tu kai Busan, ena ceva kei Korea. Au vakavinavinaka sara ni rawa ni solia na nona gauna na noda vulagi ena bogibogi vinaka ni levu, o Bulou Unaisi Nawalowalo Manulevu, sema sara tiko mai Suva, na koro turaga kei Viti, ena bogibogi ni levu. Marama osooso sara marama ke, marautaki ira sara vakalevu ni rawa ni solia dua na nona gauna lekaleka ena bogibogi ni levu ni se bera ni gole atu ena katolu ni siga ni bose ni yasana kei Kadavu. E vakayacori tiko na Civic Centre e Suva, e. Ia, meda oca kina kedra na vo ni veiwekani era na sema mai ena veitalanoa ni levu. Da na rogoca mada ga na sere kei Kadavu, drutu mabulia na gone mai Tiliva. Na Kaseleka Kadavu, o Manoa Baro Masi, tiko sara mai Canada. Se bera tiko ni dua na neirau gauna ni me keirau na veitalanoa ke. Ia sa veitaratara tiko mai na turaga levu ke mai na Kaseleka me keirau na qai veitalanoa ena dua na siga na macawa ke na gauna galala ke. Da na rogoca mada na sere kei Kadavu na Manu Dui Tagi Swingers me dolava na noda veitalanoa ni levu. Vinaka, vinaka vakalevu. Noqu yanuyanu ciri vakayawa ena ceva kei Viti. Sa vinaka, vinaka vakalevu na sere totoka mai vei iratou na matasere na Manu Duitagi Sweets. Vakavinavinaka vei iratou vei Manoa Baromasi na veivakamarautaki. Ia sa dabe sara tu ga qo na noda marama vulagi o Bulouna Nawalowalo Manulevu. Da vakayadra sara mada vua, mo sa yadra vinaka Bulou. Sa yadra vinaka. Sa yadra vinaka na turaga na marama mai na noda Viti raraba, kei kemu na wekai kemi mai na veivanua tani mo sema tiko mai ke na bogibogi vinaka ni siga ni Davu. Sa voleka toka na 9 na gauna i Viti, siga Vukelulu, na siga ni Davu, na ikatolu ni siga ni noda bose ni yasana o Kadavu. Vakamacalataki au ga vakalekaleka, Unaisi, cavutu mai na koro Tavuki, na loma ni tikina o Tavuki, kau vasu tale ga i Dravualu na Ceva, ena noda yasana vakaturaga Kadavu. Au veiqaravi tiko ena iTaukei Trust Fund Board, ena, kau vakaitavi tale tiko ga, kau vakaitavi tale tiko ga ena matataki tiko na turaga na noda italai, minisita ni veika vakaitaukei ena loma ni matabose ni yasana Kadavu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou. Vinaka. Vinaka vakalevu Doctor Tarisi, na kena gole tiko mai na veisureti mo mai vakaitavi tiko na bogibogi ni siga ni Davu. Sa teri levu na vakavinavinaka ena ere levu ka mo sa qarava tiko ena vuku i Kadavu, na nomu vatavata ni veitalanoa ka sa vakayacori tiko mai na loma ni vica na siga sa veiyabaki sa kora me yacova tiko mai na siga ni Davu. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou. Au marautaka kina na nomu vagalalataki ni kemu mai na bogibogi ni levu. Va ni sa tsikatolu tiko yani siga ni bose ni yasana. Rawa ni kauti keda mada ga na loma ni rua na siga sa kora. Vanava mada na bose sa tili tiko. Na ka totoka vakakorokoro na nodratou veiqaravi na nodu valenivolavola ni yasana o Kadavu ena loma ni tabacakacaka iTaukei, ena kena sa mai qaravi rawa na bose ni yasana o Kadavu na loma ni vica na tolu na siga ka, mai na imatai ni siga, na siga Moniti, na ika-27 ni siga, na siga ni Yavi, vata tale ga kei na siga ni Davu. Au via vakaraitaka kina na nodrau vakavinavinaka na turaga, na marama, na lewe ni vanua o Kadavu, vakabibi vei kedra na gole mai vanua, ni dua na gauna vinaka ka e mi mai dabe vata kei na loma ni tolu na siga, me mi mai veitalanoataka kina na veituvatuva lelevu ni veivakatorocaketaki ena loma ni noda yasana ka tu me na qaravi yani ena loma ni 10 na yabaki mai ka. Teri levu tiko na vakavinavinaka, na doka, na nodrau lewa na turaga bale ni nodu vanua vakaturaga o Kadavu, me mai qaravi tale i Suva na bose ni yasana ni yabaki 2026, ka mi sa, mi soqoni tiko ke vakalevulevu mai na Lower Civic Auditorium mai Suva. Io. Au via wasea ga vakalekaleka, Doctor Tarisi, na veiere eso au vulica se au rogoca rawa mai na loma ni bose ni yasana, na loma ni rua na siga sa kora, e. Talei niu dana tiko na nodra vakaitavitaki ira vakalevu sara na turaga na veimata ni tikina, na loma ni ciwa ni tikina ena noda yasana o Kadavu. Ena nodra kila sara tu ga vakavinaka na veiere eso era sotava tu ena loma ni noda veikorokororaki, na loma ni ciwa na tikina. Kei na nodra sa wasea ka tukuna sara ga vakadodonu na veidredre eso era lako curuma, na veibolebole eso era lako curuma, na veivuke ni matanitu e gole yani, kei na so na veivuke e se mino ni se gole yani ka ra se waca kina tu ena dua na gauna balavu. A cei dua na era au vakavinavinakataka kina ni wasei tiko vakadodonu ena loma ni bose ni yasana, baleta na matabose ni yasana o Kadavu, na matabose ni yasana cecere ni veivakatorocaketaki ena vuku ni yasana, ka cakacaka vakaveivolekati kei na valenivolavola ni Commissioner Easton ena ruku ni Ministry of Maritime, Rural Local Government, cakacaka veivolekati tale ga kei na tabacakacaka iTaukei, na kena valenivolavola ni yasana ke dabe tiko mai Vunisea mai Kadavu, e. Ka ga na kena gauna, vadua ga na dua na yabaki e dau qaravi kea na bose ni yasana o Kadavu. Na talei kei na kena vinaka ni mai qaravi e Suva, baleta ni dadana na level of engagement, e expose kea na o ira na turaga bale na noda vanua, vakaturaga Kadavu, tale ga kei na noda mataniviti kina kei kedra na lako mai vanua. Me ra kila, me ra vakararamataki na veitabana duidui ni matanitu, kei ira na veitabana ena taudaku ni matanitu, na nodra itavi, na nodra veiqaravi ena noda Viti raraba, kei na veisa levu eso e rawa ni ra vukei ke. Au vakabauta kevaka ni ma caka mai Kadavu, ena mai na so ni vanika na kena irairai. Ia ni vanika na kena irairai e sere levu tiko na vakavinavinaka. O yau mada au dabe tiko na loma ni matabose ni yasana, au kila na kena duidui ni caka mai vanua kei na kena caka i Suva, e. A cei na era vakavinavinakataki tiko na turaga bale na Tui Nabukelevu. Na siga ni matai ni siga ni bose. Ena nodra vakaraitaka kina tiko na bibi ni nodra soqoni ira vata mai na lewe ni nodra vanua. Meda mai duavata ena dua na ilakolako eda sa gadreva tiko meda vakayacora ena vuku ni veivakatorocaketaki ena noda vanua vakaturaga Kadavu. Io. Mai vakaraitaka kina tale tiko ga na chairman ni Kadavu Development Committee ena loma ni rua na siga sa kora, na ituvatuva levu kei na ituvatuva ni veivakatorocaketaki ena loma ni 10 na yabaki sa tu na noda mata. Ka matavoci tiko na yabaki sa kora na Kadavu Strategic Development Plan, ka sa gadrevi ga na gauna ka me sa lutu sobu mai ki na tikina, ka lutu sobu sara ena veikorokororaki na ituvatuva ni veivakatorocaketaki me na qaravi me rawa ke ni da toso vata ka me talave mai o Kadavu ena dua na vanua me rawa ni da toso vata ke ka da vaivotavota ena veivuke ka sa solia tiko na matanitu, ka da vaivotavota tale ga ena veivuke eso e rawa ni da tagava yani ka tu mai ena taudaku ni matanitu. A cei na talei ni siga ni bose ni yasana e rua. Ni mi mai dabe vata kei ira na matabose ni Viti kina, mai dabe vata kei ira na lewe ni bose, mi dabe sara ga vata kina. Mi sa qai saga me mi qai analyse ta kina. Kila, like, provide a situational analysis. Realistically, na era sotava tiko ira na lewe ni noda vanua ena veikorokororaki. Me sa qai sagai me laveti cake mai na itukutuku ko ra cei me ratou sa na qai mai cakacaka ke na vei development committee ni veitikina ka ra sa endorse taki tale ga na siga ni yavi. Me ra sa tekivu mobilize, me ra sa tekivu cakacaka takina na ituvatuva levu ni veivakatorocaketaki ni yasana o Kadavu. Ka cei beka ga vakalekaleka sara, Doctor Tarisi, na veivakararamataki au vulica rawa ena loma ni rua na siga sa kora. Se vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou na wasea mai vei kemi, na ero rogoca, na ero vulica ni o dabe sara tiko ga i loma. Kena maliwa, au marautaka tale ga Bulou ni o dana toka vica na marama mo tu dabe tiko i loma. Ia, isa, vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Matai au na via cavuta ga na vakavinavinaka na nodra veivakabauti na valenivolavola ni yasana kei na tabacakacaka iTaukei ena neimami mai digitaki tiko e vica na marama me mi mai dabe ena vatavata ni veitalanoa na matabose cecere ni yasana vakaturaga o Kadavu. Mi kalougata vakalevu baleta e vuqa era vinakata tale tu ga me ra dabe na kila na era. Ia ni mi mai digitaki tiko sa sere levu na doka kei na marau kei na vakavinavinaka ni rawa ni mi bau yaga tu ena veitalanoa ni veivakatorocaketaki ena vuku ni noda yasana. Keitou lewe va se lewe lima tiko na marama dabe tiko na matabose ni yasana ena yabaki ka. Dua na marama e gole sara tiko mai Merika, e mai dabe tiko ena vuku ni nodra na mai, nodra sa tekivu me sa sema mai na vanua o Merika, o ira na luvei Kadavu era tu mai Merika. Ka ra sa tekivu ra na sema mai ena cakacaka ni veivakatorocaketaki ni yasana, vakabibi na nodra na mai dolava tiko na solevu ka mai vakanamata tiko ena siga ni mataka. Dabe tiko na marama mata mai Merika, dua tale tiko ga na marama e mata tiko mai na North, mai Vanua Levu. Kei na, kei keirau ka, keirau lewe rua tiko na marama, keirau mata ni talai digitaki mai na tabacakacaka iTaukei. Ia. O, vinaka sara ga. O, sa dua na tukutuku rawarawa vinaka, e? Ni sa ra sema mai, e? Ra sa curu tu na marama, ra sa sema tale ga mai na gone ni Kadavu tu vakacakacaka. Io, vinaka vakalevu, io. Baleta ni dadana ni keda da kila ga o Kadavu e vanua vakaturaga. Na era kora ga e vakaturaga. Io. Kece ina mina ni veisau. E? Na ituvatuva ni veivakaturagataki ena loma ni yasana, eda kila ga e vakaturaga ga na vanua o Kadavu. It's a patrilineal society, e? Vanitua ceo na ituvatuva Kadavu. Ia vei kemi na marama ni rawa ni mi digitaki me dabe tu ena matabose cecere ni yasana o Kadavu. Sa cere levu na toka kei na vakavinavinaka ni rawa ni mai rogoci tale ga na neimi domo ena loma ni matabose. Sa vinaka, vinaka vakalevu Bulou. Ni yavi keirau veitalanoa tiko vata kei Tuburu mai Amerika, e, maqu wasea tiko vei kemu Bulou. Se bera daru tekivu, lako tiko mai so na kerekere, vei keda na vakarorogo tiko mai. Kevaka e vaka ni so na nodu gone, gone ni Kadavu dra sema tiko mai, dra vakarorogo tiko mai. Kevaka ni so na era dra vinakata me dra solia na nodra cau, na sa levu yava e rawa ni dra muria, e rawa ni dra gole ga na, me dratou na mata ni nodra dui tikina. Io. Vinaka vakalevu. Au vakabauta cei sara ga na sa levu au na rawa niu na tukuna. Baleta na cau vakailavo, na soli, ka me vakanamata tiko ena loma ni rua na siga ka, e kena ila tiko na soli vakavanua. E? Sa mino na soli ni yasana ka dau qaravi tu mai na veiyabaki sa kora. Baleta na soli ni yasana na gauna cei, dau vagolei ga ena kena cicivaki na valenivolavola ni yasana Kadavu. Ia na ituvatuva kora cei sa ceguva na matanitu. Na soli vakavanua e qaravi tiko ena veigauna ni solevu. E so na ituvatuva ni veivakatorocaketaki e mino ni ceguva na matanitu, se mino ni vailavotaki kina na matanitu. A cei era sa bolea na turaga bale ni nodu vanua vakaturaga Kadavu me du tomana tu ga na soli, ia me sa vagolei ki na veivakatorocaketaki ni yasana o Kadavu. Vakabibi na kena vakilai sara ga ena loma ni veitikina kei na veikorokoro na nodra cau na turaga na marama lewe ni vanua o Kadavu, e. Kena ibalebale ni caka tiko vakavanua na soli ena kumuni ga vakavanua, ena tau soli tale ga vakavanua. Ka na vinaka ke vei kedra na noda era tu mai vanua tani, me dra sema ga mai na nodra dui loma ni tikina. Me dra sema ga mai na nodra dui loma ni tikina, me dra solia kena nodra cau. Rawa ni tekivu ga mai na koro qai kau cake na nodra soli ki na veitikina. Sa na qai mai tau, na gauna qai mai tau kei na solevu, sa rawa kati tiko mai na nodra soli ena loma ni tikina. Ena vinaka cake me na muri ga vacei, se ke mino, kevaka ni tiko na nodra komiti ni yasana o Kadavu mai na veivanua tani, vaka ni Amerika. Amerika e matata vinaka tu, e. Rawa ni dua ga na nodra cau mai Australia, dua ga na nodra cau mai Igiladi, se dua ga na nodra cau mai ya na vanua era dui tu ke, me ra sa cau ga vakayasana, me sa dua ga vakadua na nodra cau, me qai mai tau tiko na soli sa cavuti tiko ni ka na nodratou cau, luve i Kadavu ka ra tu mai ya, Australia, e, cavuti sara ga e so na ila, cavuti toka. Me rawa ni ra kila tiko na vanua o Kadavu, na vanua e lako tiko mai ke na nodra cau, e. A cei tale e dua na sa levu. Doctor Tarisi, a cei tale ga e dua na sa levu e rawa ni muri. Me rawa ni matata tiko ga kena, kena volai, kena volai tukutukutaki, kena vakadewataki, e. O, totoka. Ia vei kemudou na lewe ni komiti ni veiqaravi ni solevu, e tiko dua na M-PAiSA, se dua na naba vanimeri, kevaka ni so na via vakota mai nodra soli? Io, e tiko sara ga na M-PAiSA. Au kerea meu soli ga vei au volai dua na gauna meu taura rawa mada ga mai na M-PAiSA. Na gauna ka, e rawa ni mu M-PAiSA mada ga mai vei au. Baleta o yau veiqaravi tiko na komiti ni solevu. Na au liutaki kina tiko na solevu i Suva. Na noqu naba ga ni talevoni se na noqu naba ni M-PAiSA na 8397898. 8397898. noqu naba ni M-PAiSA, 8397898. Ni sa na yaco ga mai, vinaka ni tili tiko na interview ka me ra rogoca tiko na lewe ni vanua Kadavu, I will be taking responsibility and full accountability ena vuku ni kena maroroi na iyau se kumuni na iyau ka vakadewataki vakadodonu ki na valenivolavola ni yasana. Ka rawa ni na, keitou na, baleta ni keitou na codrita kina tiko na soli vavanua ka, e. Kena ibalebale, vinaka ni vakau ga mai vei au, sa na rawa niu na vola, kau na vakadewataka kina tale ga. Io. Io, io, vinaka. Vakabauta ni sa matata, e? Io, na gauna ga e sa vakau mai ke au kerekere, me matata ga mai na narration. Right. Matata ga mai na narration, ka vakau tale ga mai vei au dua na email, kerekere. Oh, io, vakau ga mai vei au dua na email, unaisi.manulevu@gmail.com. Oh, io, okay. Vakau ga mai vei au dua na email me vakamatatataki kina mai na breakdown yavasoro ratou vinakata me na record taki, se na dua beka na inaki ni nodratou soli ratou nanuma me ratou na solia kina nodratou soli. Na yava ga ratou, na itukutuku yava ga ratou via tukuna, rawa ni vakadewataki ga mai na email. Me rawa ni support taki kina na noqu na lai vakadewataki kina sara ki na yasana na nodra soli. Oh, io, okay. Oh, donu vinaka. Ia, vaka na ituvatuva ni soli Bulou, ke rawa ni wasea mada ga mai na yava sa tuvani tiko. Dua na ira ni mai sa maqusa tiko na vakasarasara tiko ya tu, ena tili beka na live? Vinaka vakalevu, ena caka sara ga ena live stream na noda solevu siga rua. Na tekivu tiko na siga ni mataka, ka cava tiko yani na siga Vakaraubuka, mai na Foreshore Car Park mai Suva. Kemuni tale ga mi sa nanamaki. Dua na ere na neimami vavarau tu mai na loma ni yabaki. Ka dua na yabaki ka era lako sara ga mai vakalevulevu mai vanua. Au kila sa lala mai na yanuyanu mai vanua. A lala sara ga mai na yanuyanu, ra sa lako kora mai. Na nodra mai vakaitavitaki ira. Baleta ni rua tiko na, e rua tiko na ituvatuva e qaravi vata tiko na so gauna ni solevu, e. Dua na solevutaki itovo, kei na ivakarau vakavanua, kei na kena ikarua solevutaki na iyaubula. Io. E vani tiko e cei na neitou ituvatuva, e. Sa combine taki vata na solevu vata kei na iyaubula. Ia na eda kila na itovo kei na ivakarau vakavanua e tikitiki ga ni noda iyaubula ka da kilai tani ke, e. Na iTaukei. So, ke cei na vuna ratou sa mai cakacaka vata kei na komiti ni solevu kei na komiti ni iyaubula, me sa qaravi vata ga na nodrau ituvatuva. Ra qai cavutu mai na lako mai vanua, era sa kauta tiko mai na ere era na mai vakaraitaki kina vei ira duidui eso era na mai vakaitavitaki ira ke. Dua ka na iwiliwili ni nodra itei. Oh, e totoka. Wiliwili ni nodra itei. Kemi sa nanamaki tiko me na sarava na veimataqali itei, e? Ina kau mai, e? Na iwiliwili ni nodra itei. Kena ke dua tale ka na nodra sa na marama o ira era sa maqusa na kena vakarautaki na veiukuuku kei na cakacaka ni liga era dui kilai tani ke na nodra loma ni tikina, na nodra loma ni veivanua, e? Ka cei? Era na kauta tiko mai, mera na mai vakaraitaki kina, showcase, ra mai volitaki kina tale ga, ka cei na veisisivi ena vakayacori tiko ena loma ni siga rua. Na iukuuku vakavanua ni iyaubula eda na sarava ena loma ni siga rua ka. Ia. Ka cei, tiko tale ga na veisisivi ni iyaubula costume parade. Veidani mada eso na noda vanua. Era kila vinaka tu na nodra isulusulu vakavanua, ka dau vakayagataki tale ga kena iyaubula, bula vata tu na kena itukutuku makawa, bula vata tu na kena, kila na kena history, e? Me rawa ni ra na wasea na gauna era sa showcase taki na kena io, na nodra isulusulu, e? Isulusulu vakaviti, na isulusulu ni iyaubula. Tiko tale ga na veisisivi ni kena vakarautaki na kakana vakaviti ena gauna ni draki veisau. Na kena gauna e dau vakilai kina na revurevu ni draki veisau. Food preservation. E? Na veisisivi e cei era na vakaitavi tiko ke vakalevu na marama. Ka cei, sa qai tiko na vosa ni vanua kei na bui ni ga me vani ga ma vakayacori na yabaki sa kora. Na meke vata kei na vucu ni vanua, o ira sara na vakaraitaki ga. Era mina ni ra veisisivitaki baleta ni ra tiki tu ni nodra iyaubula, e tiki tu ni nodra bula vakavanua, nodra ivalavala vakavanua. e duidui tu ena loma ni veitikina, ena loma ni yasana o Kadavu, ka sa mani nanuma, okay, na showcase ga, ena vakaraitaki ga ina gauna ni solevu. Kena ibalebale e so na nodu tikina era sa vavarau tu mai na nodra matameke. Ka na veidani sara tu ga e dua e sa vavarau tu ka me na doladola na nodratou matameke mai Narikoso, mai Ono. Ena doladola ka na ra na maketi tiko ena vulagi ena matai ni siga, na siga ni mataka. A cei vica na tuvatuva na qaravi tiko na loma ni solevu. Ia na kena inaki levu, Doctor T, na vinaka me matata tiko ni na qaravi tiko ena soli vakavanua. Na nodra soli na turaga bale na noda vanua o Kadavu ena vuku ni veivakatorocaketaki ni yasana ka vagolei tu ena veituvatuva eso baleta ni mino ni taucoko sara na veivuke e lako mai na noda matanitu. E cei beka na vuna e qaravi tiko ke na soli vakavanua? Levu na taro e lako tu mai, ya na vanua e lako tiko ke na ilavo. Era vakataroga tiko mai vei keitou, levu na taro. Ya na vanua e lako tiko ke na ilavo, kumuni tiko na veiyabaki ka. Na ilavo levu. Au via vakaraitaka kina sara ga vakadodonu vei keda. Na veivakatorocaketaki levu e gadrevi na noda vanua. Na ilavo lailai sara eda kumuna tiko ena veiyabaki. Lailai sara. Ni vakatautauvatataki kei na via era gadrevi tu mai vanua. Ke a mi rogoca tu ka ena loma ni vica na siga ni bose ni yasana. E lailai sara na ilavo eda kumuna tiko. Na ilavo cei e cakacakataki ga mai na $15 per head, one five. $15 per head. 15 na dola. A cei mada ga e dua na tamata. E me na so ni lavo levu sara baleta ni da vakasamataka kina na era gadreva. E gadrevi tu mai vanua ena vuku ni veivakatorocaketaki. Ia, au via tukuna, e account-taki tu vakavinaka na ilavo, ratou maroroya sara tu ga vakavinaka na noda valenivolavola ni yasana o Kadavu, sa tu na kena budget line, tu na veivanua eso e vagolei ke ena ruku ni duru ni veivakatorocaketaki, Kadavu Strategic Development Plan. Sa tu sara ga kena budget. Na gauna qai dau lako ga mai kena soli, sa dau vakayagataki sara ga na kena inaki ga me vaka ni ga ra sa. Dua na taro lako tiko vei Sem Momoivalu, e? Very interesting. Noqu veitalanoa vata kei Tuburu ni Avi. Au na qai lesu tale meu dana mada na nona ilo na turaga ke. Ma taro mai ni Avi. Same question, same question tale mai ka vei Sem Momoivalu. Sem, vaka ni au tiko i Suva, ra ni dola vei kedra bulou, me so me dra lai vakarorogo tu ni levu. Siga ni Davu, era e dola tu na bose ni yasana, na bose ni yasana e dola tu vei keda me da lai vakarorogo bose. O, e dana. Io, Sem, e dola tu vei keda me da lai vakarorogo bose. Taroga tiko mai o kea na sa levu. E vaka ni, na turaga ni Avi ma taroga tiko mai, vaka na me tili na sa levu. Au sa tukuna tiko vei kea na turaga ni Avi. Dana sa veivosakitaki na bose ni yasana. Bau dua na era vaka ni me rawa ni wasea baleta na sa levu mai Kadavu. E taroga tiko mai o Sem Momoivalu. Vinaka, Sem. Okay. Ia, levu na era, era sa veitalanoataki na, era dua na ulutaga bibi sara ga na sa levu, e? Eratou sa vakaraitaki kina sara ga vakadodonu na turaga na veimatanitu kina, na loma ni noda tu yasana, na veivanua eso sa yaco yani kena sa levu, kei na veivanua eso se bera ni yaco tu kena sa levu. Vaka ni mai Naceva, e? Au kila e so na vanua mai Naceva se bera sara ga ni yaco tu kena sa levu. Sa yaco yani ke, ia se sa levu sukusukura. Right. Sa qai tiko tale na issue a cei. E? So na vanua na sa levu e yaco koso, era taubale mai na nodra veikorokoro, me ra qai vica tale na kilomita, me ra qai yaco mai sa levulevu. Tiko me na vanua me ra takoso, me ra takoso mai wai, ra takoso mai na wavu, ko ra cei me ra qai la yaco mai sa levu, e. Na rau via kaya tiko ni sa vakayacora tiko na matanitu na nona itavi. Ia, e mino sara ni kila na vaka na era eda namakina. Ni sa caka na sa levu, me caka sara ga vavinaka, e? Ia. Sa sagai mada ga me yaco yani na sa levu. Ko ra cei sa na qai dua tale beka na nodratou ituvatuva na Commissioner Eastern, na kena vakavinakataki, kena segati me yaco sara ga ena noda veimatanikoro. Veitalanoataki tale ga na tasiltaki ni noda tu sa levu i Vunisea. Sa vakayabaki mai. Voleka ni drau. 10 na yabaki. Na kena vaka ni tu a cei na condition ni noda sa levu, vakabibi Vunisea ni tia koro tiko ni matanitu. Io. Io. Sa ratou vakaraitaka kina sara ga vakadodonu na turaga ena veivalenivolavola ni Commissioner Eastern vua na turaga na PA, ni sa kerekere sara ga, ratou sa kerekere sara ga o ratou. Me sa biu sara ga na priority list, e, Bulou? Kerekere sara ga me rawa ni tili, e? Io, me sa tasilitaki na sa levu, baleta sa neimami cakacaka ga na veisiga. O ratou tukuna tiko mai vanua na kana kuvu. Ra curu mada ga ina loma ni veisitoa, se bera mada ga ni ra volivoli, sa ra sotava mai na kuvu. E? Sitoa ra tu ina. Na kuvu ra, na kena kuvuraki tu na noda sa levu, ka cei sa vakayabaki mai na kena caka tiko. Io, sa da nuitaka kina ni sa na dua na yabaki vinaka sa tu ka noda mata, a lako mai kaso na veivakatorocaketaki, na qaravi, na kena toso na taoni. E vakalevutaki na taoni o Vunisea. Lako mai na so na developers, so na investors, sa ra tu ka, sa ra vakarau toso yani i Vunisea. Sa da nuitaka kina ni sa na sa levu tale ga ni kena na vakatorocaketaki, tala vei kena noda kena ta na sa levu. Ka vavinakataki na sa levu. Vinaka sara ga. Sa dua sara ga na, dua na yara vinaka Mere, vei kemuni na sema, vei kemuni na gusu i luve i Kadavu tiko mai na veiyasai vuravura, sema tiko mai valagi, maqu nanuma kevaka ni tiko i Viti, i Suva me gole atu me lai vakarorogo, e. Dua tale ga ka na tukuni tiko mai kina na vale ni wawa se na mortuary, i Vunisea, au kila ni sa dua na itukutuku beka na sema na Ministry of Health. Io, ra sa vakaraitaka kina tiko ratou na Ministry of Health na nodratou ituvatuva na loma ni yabaki vou sa tu ka na noda tamata na kena vavinakataki na mortuary. Na kena tara na mortuary. Okay, 26, 27 sa da nanuma kina ni sa na vavinakataki na tikina cei. Io. O, vinaka sara ga. Au marautaka kina ni sa tiko na ituvatuva, vei kemudou mada ga na lewe ni komiti. Au marautaka kina ni sa rogo tiko atu na nodra domo na luve i Kadavu. Vinaka vakalevu sara Bulou. O, na ira ga au via vakaraitaka kina, e levu tiko ga na bera, e. Iva ni, e bera tiko vakalevu, e levu na ira e bera. Era sa vakaraitaka kina sara ga vakadodonu na, kemi sa vakaraitaka kina sara ga vakadodonu na loma ni bose na neimi kauwai ena vuku ni bera ni so na priority projects eda nanuma kina me kila totolo, e. Qai bera na kena gole yani na veivuke mai na matanitu. Baleta ni kaci na nodra itavi na matanitu, e. O ira sa commit kina ko ratou na nodra dui ituvatuva vakailavo ena loma ni yabaki me ra tila na veivuke. Ia na gauna ga me qai caka ke qai dau bera tiko yani. Kece ni sa se kaso mai na vakaraitaka kina tiko ena veigauna kora, e. Ke ga cei, mi sa vakauqeti tiko ga vakalevu na gauna ni bose ni yasana. O keda tale ga, we need to step up. Keda tale ga na tu mai vanua. O dua na Bulou, e, kila ni 14 tiko na yasana na noda vanua e Viti. Qai tiko wili tale tiko ga ke o Rotuma. Ia, so na gauna da dau lilo tiko atu, e vaka ni so ga na yasana, e vaka ni dau priority tiko vei iratou na veiliutaki. Au mada ga via gusui kemi tiko na gauna ni Kadavu. Na gauna ke au kerekere me vakatautauvatataki na veiqaravi. E? Ke sa gole tiko na veiqaravi na vo ni veiyasana vei iratou na wekadatou mai Vanua Levu, te vei iratou mai na yasana vakaturaga o Lau, kerekere na yasana o Kadavu. Kevaka ra vakarorogo tiko mai, me we have to be on the priority list too. Te vana Bulou. Donu vavinaka. Kari sara ga na itukutuku sa rogo tiko mai vei iratou na turaga ni vanua, ki na valenivolavola ni Commissioner Eastern, ki na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei. Me sa yalovinaka, me sa prioritize taki mada o Kadavu. Kadavu, fourth largest island, e? Fourth largest island, qai yanuyanu balabalavu, qai levu na gauna e mino ni dau prioritize taki tu. Io. E dau, eda vavinavinaka sara tu tiko e lewe vica na turaga minisita ni noda matanitu era kai Kadavu, e. Ia, au mino ga ni kila e, na vuqa na era vani a cei, na veivakatorocaketaki me gole yani Kadavu. Sa push taki tiko ga yani na level ka. Kemi ga mi sa saga tiko etu. Ia. Na kena lako sobu mai, au mino ni kila i vanava tiko. Sa da vanuinui tiko ga na tabacakacaka iTaukei kei na kena Ministry ni Local Government, kei na Maritime, Local, National Disaster Management ni na prioritize-taki o Kadavu na loma ni yabaki sa tu na domata. Korakora ga ni taro, sa dana tiko mai o ira, sa ra dana tiko mai o ira ni o Kadavu sa tekivu talavi mai. Sa tavoca ka o Kadavu na nona strategic development plan na loma ni tini na yabaki. Sa tekivu yavala mai na veikomiti ni veivakatorocaketaki ni veitikina, na veikorokoro. Me ra sa vakaitavitaki ira ena so na ituvatuva. Io. Sa so na gauna ira sa na bole ga, ira sa na soli vutu kina ga na nodra dui sasaga. Keva ni berabera yani na era, me ra sa segati ira mada ga. Da cei mada ga na era sa dana tiko ni sa tekivu yavala mai. Korakora ga ni taro Bulou, bau dua na veitalanoa me baleta na nodu waqa? Se mino tiko ni se veitalanoataki na waqa, rairai na siga beka ni davo ena qai veitalanoataki. Kari e dua tiko na investment levu vaitamera. Me na veitalanoataki sara vavinaka. Baleta na mini rawata na solevu ni yasana o Kadavu. Na soli eda kumuna tiko ena veiyabaki ka, i mini wili tiko na waqa. Baleta okei, vagolei tiko na veivakatorocaketaki e gadrevi mai Kadavu ena gauna sara ga ka. E? Na era me baleta na waqa, au vakabauta na duatani ga na kena solevutaki. Ka kemi sa vanuinui tale tiko ga na kabani ni yasana na Kadavu Holdings. Yes. Ni na kauta cake mai e dua na ituvatuva me baleta tale ga na waqa. Right. Ia, ka cei se bera tiko ni se matata, au kila ni sa tiko na gagadre, ia se bera tiko ni se matata. Io, okay. O, vinaka vakalevu Bulou. Io, keimami sa na marau me qai dua tale na daru veitalanoa ni koro na bose ni yasana, e? Vaka ni so na gone ni Kadavu ra sema tiko mai valagi kea. Me ra qai taro mai, sa na totoka sara. E vei kemuni na taro tiko mai, Semo mai Valu. Tukuni mai o koya sa yabaki 31 na nona bici Kadavu tu. Dua na sa tu ai sara ga na nomu mino tu mai Kadavu, kerekere Sem. Sa kena gauna tatama kea mo sauma kena vodovodo mo lesu tale mai. Kerekere. Ia. Semo mai Valu? Semo mai Valu. Turaga ni Namuana? Vaka vei au, dua tiko ga na nona ila. Ia, au vakavinavinaka vei kemuni na taro tiko mai. Au marautaka kina ni rawa ni noqu vatavata, vaka ni me dra sema mai, dra taro mai, dra solia so dra kudru, so dra vaka ni dra vakarewarewa. Na kora ga me ra sa dra marau sara. Sa rogo nodra domo, e. Vei kemuni na sema tiko mai, vaka ni so na era tu nomu loma, mo wasea mai, mo kua ni vunia tu, mo tukuna mai nomu loma. Sa dabe tu ga na noda marama o Bulou Una, ena qai noda gusu tiko ni saumi ni nodra taro. E Bulou, au kila ni sa toso tiko na gauna, e muri sa gole na marama Vitinani. Korakora ga ni veivosa ni vakadre vei keda na vakarorogo tiko mai. Sa vinaka vakalevu vei kemu beka na vakarorogo tiko mai, sema tiko mai na noda Viti kei na noda vuravura ena mabogibogi ni siga ni davu. Au via veivakauqeti tiko ga vei kemu, kerei tiko me mu matai mada ni yare keva ni dua na yare ni noni matata tiko vei kemu ka mu vinakata me mu kila, kemi tu vakarau me mi wasea yani e so na itukutuku me rawa ni vakamatatataki kina tiko yani vei kemu. Baleta me mu kua ni vakaraitaki kina tiko Doctor T, mu kua ni vakarewarewa se mu kua ni, kila, ena vuku ga ni dau mini, au kila ni dau vuku ga ni dau mini dau matata e so na itukutuku, e. Ia. Kemi tu vakarau me mi na wasea yani e so na itukutuku me rawa ni da veivakararamataki tiko. Kena ikarua, veivakauqeti tiko ga, ke rawa ni da vakaitavitaki keda ena noda, ena soli vakavanua, na solevu ni yasana o Kadavu, ka na qaravi tiko ena noda koro turaga e Suva. Ena kemi dau vakadinadinataki kina ni dua na gauna talei, neimi mai sota vakaveiwekani, na neimi vakabulabulataki, na neimi sema vakaveiwekani, me na wale ga neimi veiwekani ena loma ni noda yasana o Kadavu, veiwekani tale ga ena veiyasana tale eso. Dau dana ni ra dau toso yani na veiyasana tale eso era sa dau nanamaki tu ena solevu ni yasana o Kadavu. Veivakauqeti tiko ga vei keda, mu gole mai. Mo gole mai, kemuni mada ga ni dua na soli mo via mai solia, mo lako mada ga mai, mo mai tu mada ga, mo mai sarasara, mo mai tovolea na kena kakana, mo mai somica na kena yaqona, da mai yalo vata, da mai toso vata, da mai liga vata ena kena cakacakataki na veivakatorocaketaki e gadrevi ena vuku ni noda yasana vakaturaga Kadavu. Cavuta tale tiko na vakavinavinaka, vinaka vakalevu na veitokoni, vinaka vakalevu na yalo savu, na yalo vinaka, na yalo loloma. Sa mini dua na yare tu vei kemi, mi na dolea ke na nomu yalo vinaka ena nomu dau cau tiko mai ena vuku ni nomuru nanuma ka totoca tiko na nomuru yasana o Kadavu. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka. Muduo, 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 vinaka vakalevu Bulauna na dabe vata kei kemi na bogibogi vinaka ni levu. Sauma so na nodra taro dra na luve i Kadavu dra sema tiko mai, levu dra sema tiko mai valagi. Vinaka vakalevu na yalo ni sasaga, na yalo tale ga ni loloma, vata kei na yalo ni cakacaka vaqaqa Bulauna. Keimami sa vanuinui vinaka tu yatu vei kemudou na vo ni siga ni levu, na katolu ni siga ni bose ni yasana, vata kei kemudou na komiti ni Solevu. Vanuinui vinaka Bulou. Vinaka vakalevu. Sa vanuinui vinaka tale yani vei kemu na nomu veiqaravi mai Korea, ena vuku ni nomu vuli vata kei na cakacaka. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai. Kalougata tiko na bula kei na vuvale. Sa donu. Moce mada. Vinaka vakalevu sara. Moce. Moce, naka. Vinaka. Vinaka vakalevu Bulou. Isa. Na vakavinavinaka vakalevu vei Bulou Naisi, Nawalowalo Manulevu, sema sara tiko mai na koro turaga mai Viti, o Suva, Tacirua Heights. Vakavinavinaka na nona sema tiko mai na bogibogi vinaka ni levu, me mai veiwasei ke matakina tiko mai na komiti ni Solevu kei Kadavu. Tekivu sara tiko ga na Solevu na siga ni mataka, rua na siga, Lotulevu, tekivu na 9 na kaloko bogibogi lailai ena Suva Foreshore Car Park. Kila ni levu vei kemuni sa kila vinaka, voleka tiko ga ina Schooner Park, voleka tiko ina Suva Civic Centre. Sobu ga mai na bus stand i Suva, taubale tu ga mai na seawall, vakadodonu sara ena vanua ni soqo. Vaka ni sa tukuna tiko mai o Bulou, vaka ni mini dua na soli mada ga o Jila, kua ni lomaleqa. Lajiva mada ga yatu. Sota vakavuvale, sota vakavanua, da lai sarava so na cakacaka ni liga, ena vakaraitaki tiko so na cakacaka ni liga ni Viti kina, na jili tale tiko ga na vucu, na meke, vei kedra na gone, dua sara ga na sa levu kea, me dra gole yatu, me dra lai sarava, e. Baleta levu na gauna vakanika, da mini tu ni da dau sarava tu, da na era vakanika. Vavo sara me dua na soqo levu mai vanua me jili. Ia ka sa mai jili sara ga ena koro turaga i Suva. Ena jili tale tiko ga na video vei keda na gone ni Kadavu da tu mai na taudaku kei Suva kei na taudaku kei Viti, da rawa ni sarava na live coverage. Ena jili tiko ena rua na siga, e. Lotulevu, Vakaraubuka, vata kei na qito kei Kadavu, na Kadavu Rugby, qito na timi ni yasana, qito tiko mai Nadi ena siga Vakarauwai. Ni kora ga na rua na siga ni Solevu, sa dra vakadodonu sara ga i Nadi me dra lai sara qito na turaga, na marama ni Kadavu. Vaka tale ga ke vei dratou na gone ni Kadavu dra tiko mai Amerika, dra sa tiko i Suva na gauna ka, dra tu na dolava tiko na soqo ni mataka. Vakavinavinaka sara tiko vei Tuburu, kei kemudou taucoko na lewe ni komiti, vei kemuni na gone ni Kadavu e Amerika. Vinaka vakalevu na yalo savu, vinaka vakalevu na yalo ni loloma ena kena tokoni tiko na noda yasana. Vinaka vakalevu sara, se bera ga ni cava na noda veitalanoa. Vei kemuni na sema bera mai, au na vakatagitaki kina tale mada na sere ni Kadavu Manu Dui Tagi, au ni takina ni mu na marautaki kina na sere kea me veivakauqeti vei kemu. Vaka ni so na lomatarotaro e tiko, vaka ni so na ere coka tiko nomu yalo, se mini tiko ni sobu vinaka nomu taro, mu veitaratara mai, inbox mai, messenger mai, au na qai vakauta vei Bulouna, ena qai lai wasea o Bulouna ena katolu ni siga ni bose ni yasana ni levu. Vaka ni so na itukutuku vaka na valeniwawa mai Vunisea, na kena vavinakataki na sa levu, na ripea ni sa levu sa tiko rawa, na sa levu e gadrevi me yaco ena vanua mu tiko ke. Na vavinakataki ni koronivuli, na vavinakataki ni vale ni koronivuli vei keda na qasenivuli, na vavinakataki ni nodratou vale na vuniwai kei ira na nasi. vei kedra tale na vo ni veiqaravi na veisitoa e gadrevi me tara na veikorokoro tale me na taudaku e Vunisea, e? Me na nodratou gole mai Vunisea ni sau levu na vodovodo, rawa ni sa tekivu tara eso na sitoa lelevu ena mua ni yanuyanu e rua. Baleta ni vaka ni tukuna tiko Bulauna, e? Kadavu e yanuyanu balavu no. Ia. Au nuitaka kina ni sa saumi nomu vakatataro, vaka ni tiko tale so na cau mo veitila, mo veitaratara sara ga nomu matanitikina. E? Vei keda na tiko i valagi, vaka ni so na ere. Ni a vei te bogi rua, keirau veitalanoataka kina tiko dua na gone yalewa. Gone yalewa ni Natumua. Ma tukuna o Sylvia Kum, ke tiko mai Melbourne. O tale nona ila. O na dua vei iratou na naba la rua. O na gone ka, e vasokumuna na library books. E vakumuna, vasokumuna na library books. Qai dau veiyabaki, qai dau kauta sara ga vadua i vanua. Sa tiko na nodratou library na gone mai Natumua. Kevaka ni sa tila na gone ka, e dua na gone, gone yalewa, gone sara ga, au kila, mini macala sa yaco mada na yabaki 20 Jamie. Kedra na gone, nodu gone, dra tiko mai valagi, dra tu mai Merika, mai Igiladi, mai Iurope, ia na vanua mu sema tiko mai ke. Vei keda na gone, vakauqeti kedra. E, dra lako na bookstore, te dra lako vei na second hand bookshops, te dra lako vei na so na garage sales, dra tawana mai so na kateni, na ivola, vakau mai na nodra dui veikorokoro. Ni dua na gone yalewa ni Merika, noqu gone vuli tiko na, vuli tiko na vosa vaviti. Nona ilo Roberta. Gone yalewa ni Amerika. Dau veiyabaki taucoko lako sara tiko i Vunisei, Kadavu. Qai lauta nona yalo ni ma via tila dua na porokaramu ni wilivola, wilivola vavalagi vei keda na gone ni Vunisei. Qai miuna sara ga ni dua na ivola i dana. E tiko so na ivola ena nodra dui veivalevale, ke qai kaci me so dra kauta mai na ivola. E so na ivola sa, e va ni vola sara, e va ni na novels, e? Sa nodra ivola na vei keda na qase. Mini tiko na ivola vei keda na gone. Early childhood under 5, 3 to 5, sa qai tiko na 6 to 10, sa qai tiko na 11 to 16, e, vei keda na teen readers. Ke va ni tu so nomu ivola, kateni vola, library books, kerekere. Tawa kateni, va ni dua vei dratou nomu lewe ni vuvale, gole mai Viti, te gole sara i Kadavu. Me kau mai na ivola, me tiko na nodra library na veikorokoro. Ke sara ga Meri na rau via vinakata mo veivauqeti ke, vei keda na nodu gone, primary school, early childhood, sa dra tekivu me dra sa wili vola. Wili vola vaviti, wili vola tale ga vavalagi. E na levu ga ni nodra wili vola, e na lai vinaka na nodra, era na rawata koronivuli, e? Baleta ni na nomu, na vinaka ni nomu wili vola, e na lai vinaka nomu volavola. E? Kedrau na rua ke, drau veiwekani sara. Wili vola vata kei na volavola. Au nuitaka kina ni sa na rogo na noqu kaci malumalumu vei keda ena bogibogi vinaka ni levu. Au marautaka kina na nomu sema mai. Vinaka vakalevu vei kemudou na vuvale na Momo Ivalu. Vinaka vakalevu vei kemu na sema tiko mai na siga vinaka ni levu. Ni rawa ni da mai veiwasei tiko ke ena bogibogi ni siga Vukelulu ni levu, na ika29 ni siga ni vula o Julai. Da rogo tale mada na sere ke. Manu Dui Tagi Swingers. Noqu yanuyanu ciri vakayawa, ena ceva. vanua rui dredre dina, maduidui tagi e cavuti kina, kena ibalebale au via cavuta, dui turaga e nona vanua. Ka sureti iko yani Kabani, i Kadavu na toase ni yabaki. Volekania na kena kauvuata, a Vikabaqo, Molivi kei Nadawa. Ka sureti iko yani Kabani, i Kadavu na toase ni yabaki. Volekania na kena kauvuata, a Vikabaqo, Molivi kei Nadawa. Volekania na kena kauvuata, a Vikabaqo, Molivi kei Nadawa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na nodu weka na sema tiko mai na bogi levu. Sa vakamoce tiko yatu mai Busan, South Korea. Au sa loloma tu yatu vei kemu. Moce mada. Qai sota tale tiko ena tolu tale tiko na interview ena siga ni levu, ena matayavi, sema tiko i Suva, Niusiladi kei Australia. Au sa loloma yatu, mo kalougata tiko.